Үтүө киһэннэн быһа эфиргэ республика сонуннарын түмэн таһаарар Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин маҥнай биэрии сүрүн чааһыттан билсин. Ил Дархан, Ил Дархан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар үрдүкү судаарыстыбаннай наҕараадалары туттарда. Улуу Кыайыы былааҕа республика улуустарынан айаны салҕыыр бүгүн ытык бэлиэ Сунтаар улууһугар тиийдэ. Онтон Үөһээ Бүлүү улууһугар республика правительствотын отчуота үс бөлөҕүнэн буолан ааста. Чурапчы улууһугар национальнай проект чэрчитинэн тутуллубут саҥа таас балыыһа үлэтин бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Бүгүн Амма улууһун Алтан нэһилиэгэр Валерий Ноев аатын сүгэр Иэйии культура саҥа дьиэтэ үөрүүлээх быһыыга арылынна. Ил Дархан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар үрдүкү судаарыстыбаннай наҕараадалары туттарда. Ол курдук, Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүн чэрчитинэн Айсен Николаев эр санаа уордьаннарын итиэннэ Аҕа дойдуга үтүөлэрин иһин уонна хорсун быһыы иһин икки степеннээх уордьан мэтээллэринэн наҕараадалаата. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээннэрэ кытыннылар, кинилэргэ республика салайааччыта Улуу Кыайыы 80 сыллаах мэтээллэрин туттарда. Улахан соһуччу биллэрии буолла миэхэ. Мен тахсыбытым ыраатта СВО зонатыттан почти хыл ааста диэххэ сөп диэххэ сөп. Бэйэм туохха Боотурга сулууспалаабытым, командир взвода буола сылдьыбытым. Бэйэм миин кытта сулууспалаабыт уолаттар бааллар. Миин кытта биир подразделение сулууспалаабыт уолаттар бааллар. Бииргэ хаста даҕаны биир расположениеҕа биир массыына элбэхтэ онно манна хырыы бөҕөтүн сылдьыбыт уолаттарым билигин көрөн улаханнык үөрдүм. Маны тэҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньаҕын бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев наҕараадалаата. Саха сирин парламенын спикерэ байыаннай сорудахтары толорууга хорсун быһыыларын иһин саха байыастарыгар дириҥ махталын биллэрдэ. Ол курдук дойду президенэ Владимир Путин ыйааҕынан эр санаа уордьаннарын туттарда, ону тэҥэ ыстаап начальнигын солбуйааччытын Александр Максимовы уонна минометчиктар хамандыырдарын Валерий Петрову Аҕа дойдуга үтүөлэрин иһин икки степеннээх уордьан мэтээлинэн наҕараадалаата. Наҕараадаллым мин уонна бастакытынан эһэбин ханаан кэллим. Эһэм тыһыынча 904 сыллаахха сэрии баран өлбүтэ. Луганскайтан 30 километрга Успенка диэн дэриэбинэ. Ону мин контрагым бүтэн кэлэн иһэммин эһэм уҥуоҕун буламмын сахалыы сиэрди сиэрнэн тугунан тутуһаммын уонна бу дойдутугар буорун аҕаллым. Аҕам бир сыл кини сураҕа суох сүппүт киһи үрдүк сылдьыбыта. Улуу Кыайыы былааҕа республика улуустарынан айаны салгыыр. Күн бүгүн Ньурба улууһа Сунтаардарга үөрүү, өрөгөй үктэллээх ытык бэлиэни туттарда. Кыраныыссаҕа көрсүүттэн улуустааҕы корреспондеммыт Ньургуяна Харчасова кэпсиир. Бүлүү эбэни уҥуордаан ньурбалар кыыһар кыайыы дуоҕатын Ботомоойу үрэҕин үрдүгэр өрөгөйдүү өрө астылар. 80 сыллаах Улуу күн бэлиэтэ республика улуустарынан айаннаан Сунтаарга уон ахсыс улууһунан кэллэ. Бу былаах өссө да күөрэччи тутуллан биһиги эдэр ыччаппытын кыайыыга-хотууга сирдии туруо диэн биһиги эрэнэбит. Дьон-сэргэ сүргэтин көтөҕөр, дойдуга тапталы, бэриниилээх буолууну, кыайыыга дьулууру бэлиэтиир акция өрөгөйдөөх кыайыыны бэлиэтиир тэрээһиннэртэн биир саамай көстүүлээҕэ, суолталааҕа буолар. Манна эдэриттэн эмэнигэр тиийэ мэлдьи көхтөөх кыттыыны ылаллар. Бу мин хос эһэ 1941 сыллаахха Өлүөхүмэ военнай комиссионертан сэриигэ ыҥырыллыбыта. 125 стрелковый полк стрелога. Дойдубут албан ааттаах устуоруйатын туоһулуур аалай кыһыл былаах салгыы Элгээйигэ кэллэ. Олохтоохтор кыраныыссаҕа көрсөн ытык сиргэ сирдээтилэр. Манна тэрээһин кыттыылаахтара өйдөбүнньүк харыйатын уурдулар, хас биирдии киһи сүрэҕин иһинэн ааһар долгутуулаах, үөрүүлээх түгэни иһийэн туруунан ситэрдилэр. Бу биһиэхэ нэһилиэкпитигэр улахан долгутуулаах, элбэхтик бэлэмнэннибит. Оскуолабыт оҕолоро бу кыайыы юбилейыгар анаан үөрэхтэригэр даҕаны үлэбитигэр бары будобутун тардынан. Ситиһиилээхтик үлэлиэһиччэбит. Хорсун хоодуот буойуттар дьоруойдуу быһыылара олорон ааспыт олохторо көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэпсэнэн үйэтитиллэн суолтата намыраабакка өссө үрдүү турара тоҕоостоох. Онон бу акция ордук эдэр дьоҥҥо олус наадалаах. Биһиги патриотический кулууп оҕолоробут. Олох долгутуулаах, үрүүлээх хамыын аастыбыт. Салгыы Ытык Дуоҕа түөрт күн устата улуус нэһилиэктэринэн, оскуолаларынан сылдьан Мирнэй улууһугар айанныаҕа. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө Саха национальнай көдөрөр-иһитиннэрэр компания Кыайыы дьоно диэн куйаар ситимигэр электроннай сигэ арыйар. Сиһилии Екатерина Аммосова сюжетыгар. Албан ааттаах аҕа көлүөнэ бойобуой суола куйаар ситимигэр тиһилиннэҕинэ бүтүн аан дойдуга тарҕанан төһө да сыл-хонук уһуннар үтүмэн киһи арыйан ааҕыаҕа. Ол иһин саха телевидениетын интернет сулууспатын үлэһиттэрэ дьоһуннаах бырайыакка ылыстылар. Кыайыы дьоно диэн саҥа электроннай сигэҕэ уоттаах сэриигэ сылдьыбыт дьон туһунан хаартыскалары, ахтыылары наардаан мунньаллар. 17 сылтан дьигинэн бу үлэ саҕаламмыта, фонд памяти оҥорон саҕалаабыт Национальная көдөрүтүнэ компания. Ол эрэн буллааны эфиргэ көстөр бессмертный полк онлайн курдук форматтаах этэ. Бу быйылгыттан биһиги бу форматын арый да уларытабыт. Ол курдук буллааны улахан мультимедийный энциклопедия оҥорон таһаарыахтаахпыт. Биһиги Саха сириттэн төрүттээх Аҕа дойду сэриитин кыттааччыларын туһунан. Ол курдук буллааны бүгүҥҥү туругунан 5 тыһыынчаттан тахха кыттааччы туһунан биһиэхэ информация бар. Кыайыы дьоно бырайыак бу история сотуллубат чахчыта кыларыйар кырдьыга аныгы ньыманан үйэлээх ытык өйдөбүнньүк. Ол онно ким барыта саллаат эһэтин, аҕатын, убайын, таайын туһунан ыытар кыахтаах. Аан маҥнай сайтпытын арыйабыт, Уонна аллараа түстэхпитинэ, манна биһиэхэ бу хаартысканы, бу дьоруойбут аатын уонна кини хас сылларга олорон олорбутун, ханнык нэһилиэктэн төрүттээҕин, оройуонтан төрүттээҕин барытын манна хуруйаҕыт. Манна аата, ол нэһилиэгэ сыла, историята, наҕараадаларын туһунан манан толору хуруйаҕыт. Уонна ол кэнниттэн ыытааччы аата уонна кини нүөмэрэ бу бу манна хуруллар. Көрөҕүт, барыта хөп буоллаҕына, бу отправить диэн кнопканы баттыыбыт, ыытабыт. Өскөтүн туох эрэ мунаах ыйытыы күөрэйдэҕинэ эбэтэр материал ситэтэ суох түгэнигэр сайт үлэһиттэрэ телефонан хардары эрийэн чопчулаһыахтара. Аҕа көлүөнэ кыа хаанын тоҕон тыылга аччыктаатар даҕаны хара күүһүнэн дьүккүйэн 1945 сыллаахха Кыайыы былааҕын күөрэччи көтөхтөҕө. Ол иһин интернет-сайт үлэһиттэрэ хаартыскалары, ахтыылары дууһаларын, сүрэхтэрин нөҥүө аһараллар. Ким эрэ Сталинграды көмүскүүр туохха кыргыһыыга сылдьыбыт, ким эрэ Курскай дугааны босхолооһуҥҥа сылдьыбыт, ханнык фроҥҥа, хайдах, туох мэдээллээхтэрэ, туох наҕараадаланан кинилэр бу бэлиэтэммиттэрэ игин барыта баар. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат Кыайыы дьоно бырайыак олунньу 23 күнүттэн толору үлэлээн, хаҥаан, тэнийэн барыаҕа. Ийэ дойдуга бэриниилээх ыччаты иитэргэ, история кырдьыгын билэргэ суолталаах буолуоҕа. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Онтон Дьокуускайдааҕы кадеттар интернат оскуолаларыгар Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаммыт армейскай куорат фестиваль ыытыллар. Тустаах тэрээһини дойдуга бэриниилээх буолуу ыйынньыгын чэрчитинэн тэрийдилэр. Ол курдук бэстибээлгэ араас маастар-кылаастар, байыаннай комиссариаттан идэҕэ туһаайар тэрээһиннэр, ырыа уонна хаамыы күрэхтэрэ итиэннэ анал техника быыстапката турда. Санаттахха, армейскай куорат фестиваль республика бары үөрэнээччилэрин түмэн төрдүс төгүлүн ыытыллар. Икки-үстэн тахса кыттааччы кэлэ сылдьар. Биһиги социальный партнердарбыт МВД-тан, Росгвардияттан, РДДМ-нар, юнармиялар, МЧС-тар, онно да элбэх кэлэн кытта сылдьаллар. Республикаттан барыттан кэлэ сылдьаллар. Элбэх оҕолорго, улахан дьоннорго бараларыгар көрдөрө сылдьаллар. Түөрт күн устата Үөһээ Бүлүү улууһугар республика бырабыыталыстыбатын отчуота буолан ааста. Ситэриилээх былаас үс бөлөххө арахсан, хас биирдии нэһилиэнньэҕэ олохтоохтору кытары көрсүһэн, ыйытыктарга хоруйдаата, этиниилэри истэн, күүстээх үлэни ыытта. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын чилиэттэрэ отчуоттуур сүбэ мунньахтарын хас биирдии нэһилиэккэ тоҕуоруһа мустан иһиттилэр, долгутар ыйытыыларын туруоран көхтөөхтүк кыттыыны ыллылар. Бу биллэн турар, биһиги региоммут Саха Республиката тыа сирин туох да сүрдээхтик өйүүр, тыа сиригэр туох да сүрдээх элбэх үлэни ыытар, хаҥа объектары тутар, суоллары тутар, ону биһи бары билэбит, тыа хаһаайыстыбатын даҕаны өйүүр. Ол гынан баран күннээҕи олоххо үлэ хаамыытыгар кэккэ боппуруостар, сытыы боппуруостар туралларын билэбит. Ол онно эмиэ оскуолабыт тутуута буоллун, уһуйааммыт тутуута буоллун, иһэр уубут буоллун, те инник курдук ис хоһоонноох боппуруостар сытыылара элбэхтэр. Ол ону биһиттэн правительство кэлбитигэр туруордубут. Түмүктүүр мунньахха анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ааттарыттан уһаайба боппуруоһун чуолкайдыырга диэн ыйытыыны Аан Михаил Васильевич туруорда. Уһаайба бэриллиитэ үрдээх эмиэ ыарахаттардаах диэн быһаардылар. Тоҕо диэтэргин бөһүөлэк холобура билигин приоритет быһыытынан элбэх оҕолоох ыалларга уһаайба биэриитин боппуруоһа эмиэ турар. Ол гынан баран бу билигин президент Владимир Владимирович Путин да этиитигэр анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга улахан көмө оҥоһуллуохтаах диэн, ол иһин Айсен Сергеевичпыт эмиэ этиитинэн бу бөһүөлэктэр да буоллун, бары бэйэлэрин нэһилиэктэр этиилэринэн бу уолаттарга уһаайба биэрии туһунан кэпсэтии барбыта. Онно билигин бэлэм оннук биэрэллэригэр уһаайба хуоҕуттан пока тохтоон турар эбит. Олохтоохтор ааттарыттан сыбаалка миэстэтин көһөрүү, спортивнай оскуола тустуу саалатын ситэри тутуллуутун уонна саҥа үлэҕэ киирбит оскуолалар хааччыллыыларын туһунан ыйытыы киирдэ. Былырыын Боотулуга оскуола киирбитэ уонна быйыл Сулгулуга киирдэ. Онно ол благоустройство өттүтүгэр оҕо благоустройство киирэр, окон баран аасыым өттүтүгэр аҕалалларыгар ыарахаттардаахтар. Кургулуктан аҕалалларыгар 80 тыһыынча буолар. Манна водоочиститель станция аҕалан куталларыгар куба үс миллион. Итини буолана субсидия киириэн наада. Аатар аҥаарыгар оччо ити дьон чааһынан дьоннорун буолана кэлэннэр ити куубунан төлүүллэригэр субсидиялаах буолана чэпчэтиилээх буолуо этэ. Былырын оҥоһуллубут протоколтан 30 бырыһыанна толорбуппут. Өссө төрдүн бырыһыан курдук үлэҕэ сылдьар. Уонна ото быйыл основной вопрос связь вопроһа, связь сыаната уонна да бу бөх уонна тыа хаһаайыстыбатын вопростара, жилищно-коммунальное хозяйство вопростара. Баар кыһалҕалары быһаарарга киирбит этиилэри боротокуолга тиһэн, тустаах үлэни ыытарга сыал-сорук турда. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үһээ Бүлүү. Саха сирин быыһыыр сулууспата республика 11 улууһугар көрдүүр быыһыыр этэрээттэрдээх барыта 270 үлэһиттээх. Ньурбатааҕы этэрээт регион үрдүнэн бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Ньурба улууһун дьаһалтата уонна республика быыһыыр сулууспата судаарыстыбаннай тэрилтэ бииргэ үлэлэһии туһунан сөбүлэҥҥэ илии баттастылар. Этэрээт материальнай-техническай базата хаҥыырыгар уонна үлэтин хайысхата географията кэҥииригэр олук уурулунна. Сөбүлэһиигэ олоҕуран водолазное оборудование уонна анал көстүүмнэр ылыллыахтара. Эбии икки штат көрүллүөҕэ, кинилэри үөрэтии тэриллиэҕэ. Биһиги Ньурбатааҕы этэрээппитигэр водолазнай станция аһар буоллубут. Иннигэ тиэттэн урукку өттүгэр баар этэ гынан баран тан өр үөрэтэн толкуйдаан бараммыт уонна бу сыл аайы буолар статистиканы көрөн олороммут водолазная станция бу Бүлүү хүннүгэр хайаан да наада эбит диэммит хаамай онно бэлэм бүгүн Ньурбатааҕы Саха Республикатын быыһыыр службатын этэрээтэ диэммит тэрийэргэ киирдибит. Онон сөбүлэһиигэ биллэн турар улуус дьаһалтата утары барар. Онон финансовай көмөттөн хаалаан үлэлиибит диэн баттастыбыт. Чурапчы улууһугар ааспыт сылга доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөҕүн саҥардыы национальнай бырайыак чэрчитинэн саҥа таас балыыһа үлэҕэ киирбитэ. Саҥа эбийиэк арыллыаҕыттан нэһилиэнньэ доруобуйатын туругун көрүнэригэр услуобуйа лаппа тупсуктубуста. Саҥа оборудованиеларынан хааччыллыы манна биир сүрүн олук буолар. Салгыы кэлэр сюжекка көрүн. Прокопий Сокольников аатынан Чурапчытааҕы киин балыыһа иккис уочарата үлэҕэ киириэҕиттэн, биллэн туран, нэһилиэнньэҕэ даҕаны, үлэһиттэргэ даҕаны табыгастаах усулуобуйа үөскээтэ. Ыарыһах инники сылларга биир сиринэн сүүрэн бэрт эрэйдээхтик доруобуйатын туругун чинчийтэрэр эбит буоллаҕына, билигин барыта биир сиргэ буолан олус табыгастаах. Ону тэҥэ аныгы кэм ирдэбилинэн эппиэттиир саҥаттан саҥа оборудованиеларынан хааччыллан үлэ ордук таһаарыылаах. Ол курдук функциональнай диагностика кабинета цифровация көмөтүнэн ыарыһаҕы чинчийбит түмүктэрин бииргэ түмэн көрдөрөр. Барыта интернет нөҥүө уонна биир ситим биир кабинеттан тахсыбакка ЭКГ-ны, анализтары, КТ-снимоктары, МРТ-ны барытын биир сиргэ көрүөххэ сөп. Онтукайбыт ону таһынан тахсан республика биир система киириммит, Архимед уонна Артемис диэн программа киириммит барыта онно үлэлии турар. Оччотугар биһиэхэ манна түспүт, ЭКГ түспүт дьоннор, Холтеровское исследование барбыт дьоннор, КТ, рентген түспүт дьоннор кэннэрин Дьокуускай куоракка олорон быраастар көрөр кыахтаахтар. Төрдүнтэн тахса сыл стажтаах маан халааттаах аанньал Российскай Федерация доруобуйа харыстабылын туйгуна Марфа Попова манна функционист быраас быһыытынан үлэлиир. Сайдыы тэтиминэн саҥа киирэр технологиялар көдьүүстэрэ улахан диэн санаатын үллэстэр. Билим була бу кабинеппытыгар ЭКГ аппарата уонна давлениены хаан баттааһынын сутка устата мээрэйдиир аппарат баар, смарт диэн. ЭКГ-ны эмиэ уһуннук устар холтер аппарат баар. Уонна тыҥа үлэтин бэрэбиэркэлиир спирограф диэн аппараттаахпыт. Кииннэммит балыыһаҕа бу терапевтическэй отделение киирэн эмтэнэ сытабыт. Онтон эмтэнии быраастар көрүүлэринэн барыта барар. Онон оттон бэйэм санаабар үрдүө үчүгэй. Уонна оттон ыарыһахтарга үлэһит үлэлиир персоналлар сүрдээх үчүгэйдик сыһыаннаһаллар. Нэһилиэнньэ доруобуйатын кэтээн көрүү чэрчитинэн, ааспыт сыл түмүгүнэн диспансеризацияны күүскэ ыытан, үлэ былаана 100% туолбут. Онтон техниканан хааччыллыы эмиэ сылын ахсын саҥардыллар. Бу курдук Чурапчытааҕы киин балыыһа үлэтэ-хамнаһа биллэ тупсан олохтоохтор махталлара улахан. Ольга Макарова, Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Бүгүн Амма улууһун Алтан нэһилиэгэр норуот тапталлаах ырыаһыта, мелодист Валерий Ноев аатын сүгэр Иэйии культура саҥа дьиэтэ үөрүүлээх быһыыга арылынна. Саҥа объект тыа сиригэр олох хаачыстыбатын тупсарыыга анаммыт суолталаах тыа сирин кэлимник сайыннарыы судаарственнай программа чэрчитинэн тутулунна. Олохтоохтор үөрүүлэрин өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Айсен Николаев үллэһиннэ. Бу туһунан сиһилии Лия Яковлева сюжетыгар. Бүгүн Амма улууһун Алтан нэһилиэгин олохтоохторугар чахчы да олус үөрүүлээх уонна долгутуулаах күн үүннэ. Алтаннар өр сылларга ыра санаа оҥостубут баҕа санаалара туолан, тыа сирин кэлимник сайыннарыы судаарыстыбаннай бырагыраама чэрчитинэн саҥа култуура дьиэтин үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Манна барыта бу благоустройствота, уота-күөһэ, аварийнай бу эмиэ освещениета барыта киирэн турар, барыта бэлэм миэбэлигэр, компьютерыгар тиийэ барыта таҥылынна. Онон буоллаҕына үрдээн үөрэбит. Тэрээһиҥҥэ республика Ил Дархана Айсен Николаев кыттыыны ылан, олохтоохтор санаалара икки бүк көтөҕүлүннэ. Айсен Сергеевич нэһилиэккэ өссө биир саҥа эбийиэккэ ыраас уу региональнай бырагырааматынан тутулла турар ууну ыраастыыр станцияҕа сырытта, үлэ хаамыытын кытта билистэ. Үрдээн диэн үөрдүм. Бу биһиги кыдьыкты төһө даҕаны билигин боростуой уһуох кэмҥэ олорбутун иһин биһиги дойдубут Россия бэйэтин кыаҕын көрдөрөн, бу дукшуй улахан тыа сирин хайыннара программалар баар буоланнар, онно биһиги сөптөөхтүк кыттаммыт бу тыабыт сиригэр бурдук бэрт үчүгэй социальнай дьиэлэр-уоттар баар буолан иһэллэр. Бу Амма, оҕотох Амма улууһугар икки ыныраа түөр биһиги Хоморсуҥҥа культура дьиэтин киллэрбиппит. Билигин бу Алтанга киирдэ. Алтаннар бары да ырыа аргыстаах, айар куттаах нэһилиэгинэн биллэллэр. Күн бүгүн манна 16 куруһуок, икки норуот тыйаатыра, дьон-сэргэ сынньалаҥын тэрийэр. Онон олохтоохтор нэһилиэктэригэр саҥа култуура дьиэтэ дьэндэйбититтэн үөрүүлэрэ улахан. Мин үһүс көлүөнэ халайааччытабын. Биһи ыллыыбыт, үҥкүүлүүбүт, ото туоха барытыгар кытта сатыыбыт, активнай олоҕунан олоро сатыыбыт, олорон хаалбат гына. Кулууппутугар эргэ кулуупка үҥкүүлээтибит аҕай, ыллаатыбыт аҕай, аны билин дьэ хаҥа кулуупка, хаҥа кулуубу апка-апкалыыбыт диэн үөрэ-көтөҕө сылдьабыт. Дьоро күн норуот тапталлаах ырыата мелодист Валерий Ноев оҕолоро Анастасия Валерьевна уонна Валерий Валерьевич олус долгуйан туран кыттыыны ыллылар. Аҕам төрөөбүт дойдута эн күүс ылар дойдум диэн. Ол иһин оннук курдук саныыбын мин. Вот. Бүгүн оттон бу үөрүүлээх түгэннэрин үллэстэ кэлэн турарбыттан эмиэ бэйэм олус үөрэбин. Наһаа үчүгэй, сырдык, сылаас бу культура киинэ аһыллыбытынан Алтан нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ ыалдьыттарыгар эҕэрдэ кэнсиэр уран тарбахтаахтарын айар быыстапкаларын туруордулар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Уус Алдан улууһугар ох сааннан оҕолору тиһиктээн эрчийии үйэ аҥара буолан баран сөргүтүлүннэ. Күннэтэ ыытыллар дьарыкка төһө оҕо сылдьарын, туох ситиһиилэммиттэрин биир идэлээҕим Айаал Малакутин салгыыр. Ааспыт үйэ 70-ус сылларыгар улууска ох саанан ытыы көрүҥэ күүскэ сайда сылдьыбыттааҕа. Ол умуллан эрэр буота Надежда Георгиевна икки сылтан бэттэх күүдьүтэн саҥа сулустары эрчийэ сылдьар. Оҕолор күннэтэ эрчиллэн билигин маастарга кандидат нуорматын эккирэтэллэр. Бэйэбэр уончаҕа баар. Саҥа хаҕылаан эрэрэ түөрт иин диэххэ уонна алта основной ытар оҕолор бааллар. Так оҕолор баҕалаахтар, только туох хатаан элбэх оҕону били киһи кыайан набордаан дьарыктаабат. Инвентарь холобур ахсаана элбэх буолбатах буоллаҕа дии. Онутон көрүҥ аайы то дьигинэн атын тренер биирдии тренер баар буолуохтааҕа буолуо үс көрүҥү биир киһиэхэ ыарахан курдук. Онон спорт дыбарыаһын маныыһыгар киэһэ ахсын оноҕос кууһургуур сыалы тиийэн табар пөс гына тыастара иһиллэр. Надежда оҕолору таһынан баҕалаах эр дьону, дьахталлары эрчийэр. Бэлиэр Россия чемпионнанныбыт. Ол курдук Максим эмиэ икки сылтан бэттэх эрчиллэн, олунньу бастакы нэдиэлэтигэр Орел куоракка ыытыллыбыт чөмпүйэнээккэ муҥутуур кыайыылаах буолла. Элбэх ытыы кэнниттэн уопсай түмүгү таһаараллар. Ол кэнниттэн олимпийскай системанан спарринг киирсибиппит, то есть туораан иһэ биир Вот. Оннуттан элбэх күрэҕи киирсэммит тургутууну ааһаммыт диэн диэбит курдукта финалга диэри киирсэммит бастакы миэстэ буоламмыт үөрүү-көтүү бөҕөтө. Максим бэйэтэ Саха Республикатын спордун маастарыгар кандидат, күрэххэ киириэн иннинэ саахаланарыгар эрдэ саахыматынан үлүһүйбүтэ эмиэ туһалыыр эбит. Хас биирдии киһи спортсмен долгуйар, мин долгутуу баар. Онтон долгуйуугун уйунуоххун наада. Онуттан ата мотивация буолла. Дии киһи элбэх дьарыктаах буоллаҕына, объемнаах буоллаҕына, иһин биир оттон күрэҕин уйунуохтаах. Вот. Уонуттан махтаныам этэ чугас дьоммор, дьиэ кэргэммэр, тренербар Надежда Георгиевнаҕа улахан күүс-көмө буолаллар. Биһи сыһыабытын көннөрөн, сүбэлээн-амалаан буолар буолаа дии. Онон ытааччылар элбэх саҥата суох сэмэй дьон эбиттэр. Уустук көрүҥүнэн эрчиллээччилэрбит ситиһиилэрэ үксүү турдун. Айаан Молокудин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Бүгүн Бэрдьигэстээххэ РСФСР Саха АССР үтүөлээх тренерэ Арсен Петров аатынан боксаҕа улахан дьоҥҥо республика чемпионата түмүктэннэ. Күрэх туһунан Михаил Мордовской кэпсиир. Александр Эгеев аатынан элбэх хайысхалаах спортивнай комплекска бастыҥ ааты былдьаһа 13 улуустан 70 спортсмен кыттыыны ылла. Түөрт күн устата рингэҕэ бииртэн биир сытыы киирсиилэри көрдөрдүлэр. Ыһыылаах-хаһыылаах сэҥээрээччилэр, дуоһуйа астына, чуолаан эдэрдэри өйөөтүлэр, сэҥээрдилэр. Онон оҕолор харахтар умайалларын көрдүм. Эдэр ыччат. Ото хорохтор манна мин хаастылар. Митанан хаастаах уоттар баалар. Отут түөрт хаастаах уоттар кис саажаллар. Тоойдор манна бу республика чемпионата ди. Бағалаахтар. Онута бу хаам улахан күрөхти. Хаҕа үрдүгэр хаҕа үрдүнэн ди бу республика чемпионата хаам улахан күрөхти. Бу иннинэ ховор юношаларга, юниордарга первенстволар буоллар, уонна чемпионат диэн. Чемпионат диэн улаата улахан дьоҥҥо хаам улахан күрэхтии. Быйылгы чемпионатка Миирнэй куорат уонна Уус Алдан улууһун боксердара инники күөҥҥэ тахсан, 13 финалтан уонугар кытыннылар. Уонна биэс кыһыл көмүс мэтээл хаһаайыттарынан буоллулар. Это шей, командный дух шей. Төрдө олон кэлбит на төрт финалист как минимум бар. Тоже Хатторду көрбөтөх халаам иһин бир. Бэлэмнэнибит шейта сыфуга дьарыктаммыппыт. Ол иһин уверенный Бу ыйааһыммытыгар иккитэ хотторо сылдьыбыт дьоннорум баартылар. Хатлыков Родион спартакиадаҕа Бороҕоҥҥо хотторбутум. Онно бу Макаров Николай Сыфуга бүтэйэн киирсэн хотторбутум. Онно бу күрэхтэһиигэ иккитэ реванш ыллым. Күрэхтэһии түмүгүнэн бастаабыттар. Призердар республика сүүмэрдэмэх хамаандатыгар киирэннэр, салгыы Хотугулуу-Илин федеральнай уокурук чемпионатыгар киирсэр быраабы ыллылар. Михаил Михута, Горнай. Ааһан эрэр күн сүрүн сонуннара итинник туһалаах өрөбүллэри баҕарабын, чэгиэн буолун көрсөххө диэри.